Ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑк водительсемшӗн те, ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те хӑрушлӑх. Хула сӑн-сӑпатне те пӑсать. Сӗнтӗрвӑрринче ҫакнашкал лакӑма пӗрре питӗрнӗ, унтан каллех чавса хунӑ. Мӗн сӑлтавпа пӑтӑрмах сиксе тухнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ленин урамӗнчи 21-мӗш ҫурт патӗнчен иртсе ҫӳреме питӗ кансӗр. Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисем каланӑ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗнче кунта ҫӗр айӗнчен шыв тапса тухнӑ. Чылай хушӑ вӑл юнашар вырнаҫнӑ парка юхса выртнӑ. Хулара пурӑнакан Валентина Анчунова сӑмахӗпе кун пирки администрацине тӳрех пӗлтернӗ. Анчах та никам та ӑнсӑртран пулса кайнӑ юханшыва пӗтерме васкаман. Уйӑхран ку вырӑна чавса тӑкнӑ, тепӗр пӗр-ик эрнерен шӑтӑка питӗрнӗ, кайран каллех алтса хӑварнӑ. Ленин урамӗнче ҫакнашкал лару-тӑру пулнине хула администрацинче пӗлеҫҫӗ. Шыв пӑрӑхӗсем кивӗ пулнипе вӗсем час-часах шӑтаҫҫӗ иккен. Тарӑн шӑтӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратни каламасӑрах паллӑ. Шыв юхса тӑнине пула асфальт та ҫийӗнсех пырать. Шыв пӑрӑхӗсем питӗ нумай ҫул выртаҫҫӗ вӗсем ҫак асфальт айӗнче. 70 процента яхӑн юрӑхсӑра тухнӑ. Вӗсене улӑштармалла. Улӑштармашкӑн укҫа-тенкӗ те кирлӗ, хӑвӑрах пӗлетӗр. Хальхи вӑхӑтра юсав ӗҫӗсене туса ирттеретпӗр. Чӑн та, хула администрацинче пире шыв пӑрӑхӗсем шӑтнӑ вырӑнсене сапланӑ тесе шантарчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сӗнтӗрвӑрринче ӗҫленӗ кун Ленин урамне рабочисем ҫитсе шӑтӑка питӗрме пуҫларӗҫ. Ҫакӑнта ҫул малалла уҫӑлать и тӗрлӗ машинсем ҫӳреме пултараҫҫӗ, ҫынсем те йӗркеллӗ. Шӑтӑк питӗрнӗ хыҫҫӑн асфальтне шӑлса тасатаҫҫӗ. Ҫӳремелли самый кирлине этот, а шӑтӑк тӗлнине кӑштах щебенить туса асфальт сармалла пулать ӗнтӗ. Сюжета эфира кӑларма хатӗрленнӗ май Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисемпе тепӗр хут ҫыхӑнтӑмӑр. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, шӑтӑка тӗппипе хупламан, машинсем те ҫулӑн пӗр енӗпе кӑна ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ӗҫе вӗҫне ҫитернӗ е ҫук, ҫакна эпир ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитсе хамӑр тӗрӗслӗпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Леонид Петров, Наталья Егорова, Виктор Степанов.